Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit ukon ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, araw ng Martes, Agosto 9, 2022, sa ulo ng ating mga balita. State funeral iginawad sa paglilibing sa abo ni dating Pangulong Ramos sa libingan ng mga bayani. Samantala naman, ang Pangulong Bongbong Marcos ay personal naman na dumalo sa libing. Siya mismo ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos. Si Pope Francis naman nagpahayag ng kanyang pakikiramay sa sambayanang Pilipino sa pagkamatay ni dating President FVR. Samantala, sa iba pa natin mga headlines, ang PNP Chief na si General Zurin nagpatupad ng malawakang balasahan sa hani naman ng Philippine National Police. Si COMELEC Chairman Garcia naman humiling sa Kongreso na i-define ang vote buying kaugnay sa mga proposal na ikonsidera itong heinous crime. At sa ating police report, driver at konduktor ng isang pampaserong bus patay, abot sa 20 namang pasero ang sugatan matapos ang nangyaring banggaan ng bus at nakaparadang truck. Pagbabalik ng Cebu, dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito nakatakdang isagawa ngayong Biyernes. Pasigarbo sa Sugbo o Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. Samantala naman sa international news naman, bahay ni dating US President Donald Trump doon sa Florida abay ni-raid ng mga FBI agents. At live, nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Marakulat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, ka-Star Nation, bago mag-alas 12 nitong tanghali, inatid na sa kanyang huling hantungan si dating Pangulong Fidel Ramos. Dito iginawad ng gobyerno ng Pilipinas ang state funeral sa paglilibing sa abo ng dating Pangulong Ramos doon sa libingan ng mga bayani. Una rito, pasado alas 10 ng umaga kanina, nang tumulak ang convoy doon po naman sa Heritage Park doon sa Taguig City. Dito ginawaran din ng mga military honors ng Armed Forces of the Philippines at ng PNP ang dating Pangulo. Samantala, agaw tensyon din naman ang mismong pagdalo ng personal ng Pangulong Bongbong Marcos doon mismo sa libingan ng mga bayani. Mismong ang Pangulong Marcos pa ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos, mula naman sa kay EFP Chief of Staff Bob Bacaro. Mamaya abangan pang ating mga recap kung po naman sa katatapos lamang na libing ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Samantala, nagpahayag ng kanyang taus-pusong pakikiramay si Pope Francis sa sambayanang Pilipino sa pagkamatay ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Ang mensahe ng Santo Papa ay ipinasa ng tanggapan ng Apostolic Nuncio sa Catholic Bishop Conference of the Philippines ngayong araw. Ang liham ay nilagdaan naman ni Monsignor Alessio Derio, kalihim ng Apostolic Nunciator. Si Ramos ay namatay nga noong July 31 at ngayong araw ay inilibing ito sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala naman, mamaya babalikan natin dyan po naman sa may bahagi ng Taguig City ang katatapos lamang na paglilibing kay dating Pangulong Fidel Ramos, kung saan ay marami ring mga opisyal ang dumalo, membro ng Diplomatic Corps at gina rin yung mga supporters, lalo na yung kanyang malalapit na pamilya na nagpaabot din ng pasasalamat sa nakiramay sa nakilipas naman na ilang araw.
Samantala naman, isang linggo matapos mapo sa pwesto, agad nagpatupad ng kanyang malawakang balasahan ang bagong hepe naman ng Philippine National Police na si Police General Rodolfo Azurin Jr. Aabot sa 30 matatas na opisyal ang sakop sa reshuffle. Kasama na dito yung miyembro ng command group na tinatawag. Bate naman ito sa order sa Personnel Records and Management doon sa Campo Crame. Si PNP Deputy Chief for Administration Police Lieutenant General Rodel Sermonia ay nilipat bilang commander na ng Area Police Command doon sa Visayas. Papalit naman sa kanya si Lieutenant General Chiquito Malayo na siya ng Chief of Directorial Staff, habang si PNP Deputy Chief for Operations Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. ay nilipat na bilang commander ng Area Police Command doon sa Western Mindanao. Kung malala, itong si Lieutenant General Vicente Danao Jr. ang ginawang Chief of PNP Chief ng dating Pangulong Duterte. Pero ngayon ay pumili naman ng kanyang sariling PNP Chief ang Pangulong Marcos sa katauhan nga dito kay General Azurin. Samantala, papalit naman dito kay General Danao sa kanya si Major Benjamin Donlao Santos na siya na ngayong Directorate for Controllership. Samantala, papalit naman kay General Malayo sa Chief Directorial Staff si Police Major General Arthur Bisnar na nanggaling naman sa Directorate for Human Resource and Development. Itinalaga naman si Police Brigadier General Jonel Istomo na siya ngayon na magiging acting regional director ng NCRPO. Habang si Major General Felipe Natividad ay nilipat na acting commander ng Area Police Command ng Northern Luzon. Balikan natin dyan sa may bahagi ng Fort Bonifacio sa Taguig City sa katatapos lamang na iginawad na state burial. Ako naman ay kay dating Pangulong Fidel Ramos. Bombo Raymond, kumusta kayo dyan sa lugar mo, Bombo Raymond? Ito, Bombo Elmar, Bombo Dennis. Inatak ko lang ito, mabilisan lamang ito. Sige. Ang bagong binyag. Bagong talaga na AFP Chief of Staff na nakover ko nung siya ay Lieutenant Colonel pa lamang sa PIO ng AFP. Kaya ngayon, siya na yung AFP Chief, hindi na lamang pang PIO to ha. Si General Bob Bacaro. Welcome sa Bombo Radio, General Bacaro, sir. Well, isang magandang umaga sa ating lahat, lalo sa ating makasamahan si Elmar at si Dennis. Unang-una, General, kanina, nakasanayan kasi dati, no, ang Commander-in-Chief ay, o kaya yung AFP Chief, ang nag-turn over ng watawat sa, kumbaga, na ulila o balo ng binilibing dito. Pero this time, mismong si BBM, si Pangulong Marcos, yung nag-turn over. So, ano nang reaksyon nyo? Parang normal ba yun, General Bacaro, sir? Well, yung pagbibigay ng ating Pangulo ng watawat sa mga naiwan ng dating Pangulong President Ramos ay pagpapatunay lamang kung anong klaseng presidente ang meron tayo. And napakaganda. And he being the Commander-in-Chief of the Armed Forces of the Philippines ay pwedeng magbigay ng watawat dun sa naulila ng ating Pangulong Presidente. Eto, mailihis lang ako. Ngayon, kayo na at the helm, ika nga, General Bob. So anong pakiramdam nyo? Did you expect this? Porque Ilocano si Apo BBM. Did you expect na kayo o kaya behind ay hindi nakala na kayo ang pipiliin niya na maging AFP Chief, General? Well, actually, during the past few weeks before the announcement, I was on retirement mode. And of course, nakakabigla. And it is a napakagandang o napakalaking utang ko sa ating Pangulo na ako ay mabigyan pa ng pagkakataon na makapagsilbihan pa sa ating bayan bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Ito ay isang malaking challenge para sa akin at para sa buong sandatahang lakas ng Pilipinas. So kayo ay naabutan ng batas na meron na kayong fixed term na 3 years, General? Yes, ako ay nakasama doon sa bagong batas na maaaring manatili sa sandatahang lakas ng Pilipinas sa loob ng 3 taon. Okay, alam ko nagmamadali ka, dardaras ka po. Ito na lang siguro, what do we expect
from a Bacaro leadership sa AFP. Nasubaybayan ko lahat ng alam mo na yun, General, nung tayo ay nagkakasama-kasama pa, palipat-lipat. So what do we expect now from a Bacaro leadership sa AFP? Well, ang sigurong maasahan ng ating mga kababayan sa liderato ko bilang Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines is una, pag-iigtingin namin ang aming mga misyon, particularly in ending insurgency. You will see later on that there will be an increase in the operational tempo. Ito ay matagal na nating pangako na hindi lamang sa dating Pangulo but sa ating kasalukuyang Pangulo at sa ating mga kababayan. We will try our very best to end the insurgency in the coming days. Ay, ang alam ko, sa insurgency, malapit sa puso mo dahil ano ulit yung award mo, General? Ikaw na magsabi? Nung ako'y tinyente, I was very lucky that I was given the Medal for Valor. Yan. Mga kaibigan, mga kabombo, sa mga hindi nakakalamihan, yung katabi ko ngayon dito ay Medal of Valor. Hindi basta-basta ito, hindi ito napupulot sa ilalim ng punong mangga na award. Ika nga, pinaghirapan to, buwis buhay. So siya na ngayon at the helm ang ating matagal na kaibigan sa Bombo Radio, si General Bob Bacaro. Maraming salamat, General, at ay sinabi salute. At muli, sa susunod, ikaw na yung AFP chief, dati PIO chief spokesperson, ngayon ikaw na yung babantayan na namin. Yes. And again, maraming salamat sa patuloy na suporta na ibinibigay nyo sa sandatang lakas ng Pilipinas at makakaasa kayo na ito ay babawian namin ng mas matapat at mas maigting na serbisyo. Thank you. Sige po, Agbyag. Ayan, mga kaibigan, si General Bob Bacaro, yung ating kumbaga bagong binyag na ating nakasama live at fresh sa kanyang pagiging malapit na yung kanyang ika-4 na estrelya. Kulang na lamang yung CA confirmation. Bombo Elmar. Bombo Raymond, parang sa pagkakalam ko, ito yung unang interview kay General Bacaro, mula na siyang maupo. Kahapon lamang pala siya na ma-turn over ng chains of command ng Pangulong Marcos. So talaga naman, parang long time no hear kayo kay General Bacaro. Just imagine, yung kanyang stepping stone from Camp Aguinaldo at yun siyang PNP chief na, Bombo Raymond. So tama-tama yung natanong mo kanina, So maraming natuwa at parang talagang kakaiba yung imbis na siya mag-turn over ng folded Philippine flag, si Pangulong Marcos sasabi niya Bombo Raymond. So tama yung yung sinabi niya. Oo. Na mismong commander-in-chief na nila, hindi siya na bilang AFP. So talagang yun na daw yung highest respect na kumbaga ginawa ng isang sitting president, commander-in-chief, para siya na mismo yung mag-turn over ng watawat ng Pilipinas, Bombo Elmar. So tama ka dyan, kahapon lamang siya nag-upo, nagsimula bilang AFP Chief of Staff, si General Bob Bacaro, na hindi basta-basta Valor Awardee, Medal of Valor Awardee ito. Sinilan natin, bantayan natin kung ano magiging performance niya sa 3 years dahil may fixed term na siyang 3 taon, Bombo Elmar. Kasi balikan ko yung turnover kasi parang poignant moment at saka emotional moment. Yung ibinigay mismo na detalye, programa ng Pamilya Ramos, ang mag-turnover ng national flag ay si General Bacaro. Pero yun nga ang nangyari kanina na talagang kakaiba, Sabi nga dito, yung protocol na yan, sabi nga mas mahigit pa yung naging simbolismo kanina, Bombo Raymond. So sa ngayon, Bombo Raymond, sa mga oras na to, ano pa ang mga aktibidades dyan ng pamilya ng yumaong dating Pangulong FBR, Bombo Raymond? Eto, na lang, photo opportunity, Bombo Elmar. Ongoing kanina, yung photo opportunity nung hinatak ko mabilisan si General Bob Bacaro. So hanggang ngayon, yung mga siguro nakasabayan nito, mga veterano to sa Vietnam War, saka sa iba pang mga giyera, yung mga nagpipictura, naiwan na lamang dito. Yung first family, dating First Lady Ming Ramos, ay nakaalis na, Bombo Elmar. At ito na lamang, may mga konti, mga picture na lang dito sa huling hantungan sa puntod ni FBR, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Raymond. Ingat kayo dyan. Maraming salamat at job well done din dyan sa ating pag-antabay nyo dyan sa ginawang special coverage ng Bombo Radio dyan sa may libingan ng mga bayani, Bombo Raymond.
That's right, tama ka dyan, Bombo Elmar. Sabi nga ni FBR, basta sama-sama, kayang-kaya ng Bombo Radyo yan. Live mula sa libingan ng mga bayani, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, hiniling ni Commission on Elections Chairman George Garcia sa Kongreso na tahasang tukuyin ang vote buying kasunod ng paghahain ng panukalang batas na naglalayong ideklara ang pagkakasala sa halalan bilang isang heinous crime. Ayon kay Garcia, ito ang nakikita niyang mas epektibo na penalty na ipapataw sa mga mamimili ng boto o vote buying. Ipinaliwanag pa ni Garcia na ang Omnibus Election Code na pinagtibay noong 1985 ay maring hindi na maging epektibo sa pagpaparusa sa mga bagong paraan ng pagbili ng boto. Sa pamamagitan ng pagtukoy sa pagbili ng boto, sinabi ni Garcia na matutugunan ng Kongreso ang mga loopholes ng umiiral na batas. Magugunit ang sina Malasakit at Bayanihan Party List Representative Anthony Goles ay naghain niya ng panukalang batas na nagdideklara ng vote buying bilang isang karumal-dumal na krimen. Sa ilalim niya ng House Bill 1709, ang vote buying ay binibigyang kahulugan bilang pagbibigay at pag-aalok ng pera o anumang bagay na may halaga, kabilang ang pangako ng trabaho sa anumang opisina at pagbibigay ng pribado pampublikong kontrata kapalit ng mga boto sa panahon ng halalan. Ang mga vote buyer at partidong pampolitika na mapapatunayang nagkasala sa pagbili ng boto ay maaring maharap sa 20 hanggang 40 taong pagkakakulong, multa na mas mababa sa 5 million pesos at perpetual disqualification mula sa paghawak ng pampublikong tungkulin sa ilalim niya ng panukalang batas. Samantala naman sa ibang balita, naglabas na ang Department of Budget and Management o DBM ng isa pang katumbas na 2 billion pesos para sa mga pamilya at individual na nasa crisis situation. Ang Special Allotment Release Order o SARO para ilabas naman sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ay naprubahan ni Budget Secretary Amina Pangandaman nitong nakalipas na araw. Inihayag po ni Secretary Amina na maganda ang timing ng karagdagang pondong ito. Ito ang kanilang magiging ambag sa DSWD para makapagbigay pa ng tulong at proteksyon sa mga pamilyang nangangailangan. Ang pondo ay magpapalakas pa sa DSWD Assistance to Individual in Crisis Situation na nag-aalok ng tulong pinansyal para sa transportasyon, yung medical, yung burol, para naman sa pagkain at iba pang mga serbisyong susuporta para sa mga pamilya o individual. As of June 20, yung programa ng Assistance to Individuals in Crisis Situation ay nagsilbi na ng mahigit daw sa 1.5 milyon nating kababayan o lumampas na sa 1.4 milyon na target nito. Higit pang mga benepisaryo na may kabuang mahigit kalahating milyon ang inasahan para naman sa natitirang bahagi naman ng taong 2020. Sa dagdag pang mga balita naman, ipinag-utos ng Department of the Interior Local Government sa mga local government units na magsikap pa sa paghikayat sa kanilang mga nasasakupan na magparehistro na nga sa National ID. Inihayag ni DILG Secretary Benhur Abalos na muli silang nananawagan sa mga LGU, lalo na sa mga barangay, na iabot ang kanilang buong suporta kaya Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Philippine Statistics Authority sa kampanya yan ng National ID. Pinayuhan ni Abalos ang mga barangay captain na magpakalat ng mga printed at electronic materials, gumawa ng roving announcement at magbahagi naman ng updates mula sa opisyal na Philippine Identification System. Ayon pa sa DILG, 75.3% o 69.2 million lamang sa 92 milyong target na nagparehistro ang nakasign up yan para sa PhilSys. Batay sa datos mula sa PSA noong July 1. Ginawa ng DILG ang panawagan alinsunod na rin sa pangako ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa kanyang unang State of the Nation Address noong July na pabilisin ito ang paghahatid o delivery ng halos 50 milyong ID sa pagtatapos yan ng taong 2022. Noong July, sinabi ng Philippine Postal Corporation na nag-oorganisa ito ng mga plaza type na pamamahagi ng mga national ID na nabigong matanggap ng mga may-ari sa panahon ng delivery. Samantala, kaugnay pa rin ang katatapos lamang na paghatid sa lingantungan sa labi at na rin itong abo ng dating Pangulong Fidel V. Ramos. Balikan natin si Bombo Marlene Padierno. So, kumusta ngayon dyan, Bombo Marlene, sa Taguig City?
sa labas ay mismo ng libingan ng mga bayani at kung makikita niyo dito sa aking likuran, nakahanay itong mga kinatawan ng Philippine National Police para magbigay naman ng seguridad, tiyakin yung kaligtasan ng mga VIP at iba pang individual na dumalo nga doon sa naging seremonya ng paglilibing at maghatid sa huling hantungan kay former President Fidel Ramos. Pero Bombo Elmar, Bombo Jane, bago kayo magtungo dito, ay nag-ikot-ikot kami dito sa bahagi ng Taguig, malapit dito sa mismong libingan ng mga bayani. At dito may mga nakausap kami, tinanong namin sila kung ano-ano ba yung kanilang mga naaalala pag naririnig nila yung pangalan ni dating Pangulong Fidel Ramos. So yun, nabanggit nila na yung maganda nga naging pamamalakad ni dating Pangulong Ramos at gayon din yung naging pagbabago ng ekonomiya sa bansa nung siya yung nanunungkulan o namumuno sa ating bansa. So, ngayon pakinggan natin yung mga pinadala natin na mga panayam ng mga kababayan natin na dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Oo naman. Kahit nung general pa siya na naglalaro siya sa golf dati, wala, di naging presidente, naging amo ko, naging ano namin. Naging tagapayong ako niya dati kung wala yung tagapayong niya. Ngayon, yung pag-tournament ng pro-am, may kasali siya, kumisa, mga ilang bisis, kasali siya. Wala naman, mabait naman siya, wala naman tawag lang nga, tabako eh. Yun naman, wala naman kaming dyan. Wala naman na alalang maiba, kundi pag naglaro lang siya, yun lang naman, wala naman. Mabait siya noon, okay lang yun sa amin, palibasa amo namin. Maganda yung palamalakad niya rin. Okay, naging yung mga negosyo. Maraming business na Okay lang, kasi si Ramos naman taga-Pangasinan nga yan, PMA yan, sundalo. Kaya magaling ni President Ramos. Hindi siya nasangkot sa corruption, wala siyang corruption, wala siyang anomaly. Gaya ni Erap, di ba, na sa ONAM. Si Vice President Ramos si Vice President Estrada nasira sa sa corruption, sa weteng. Kaibigan niya si Gloria. Kaya President Gloria, President Fidel Ramos, best friend silang president, sila pareho. Yan yung tinig ng ating mga nakapanayam dito sa bahagi ng lungsod ng Taguig. Actually, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa totoo lang, medyo nahirapan kami na maghanap nitong mga kababayan natin na naabutan yung isang panunungkulan ni dating Pangulong Ramos nung siya ay naging presidente ng Pilipinas. Dahil alam naman natin lahat na ilang taon na yung nakalipas, maraming taon na yung nakalipas, mga around 1990s pa siguro, nung nanungkulan pa siya bilang presidente. So karamihan ng mga nakakausap namin dito sa lungsod ng Taguig ay kung hindi man naabutan si Presidente Ramos, bata pa lang sila, baby pa lamang sila nung nanungkulan si FBR bilang Pangulo ng ating bansa, Bombo Elmar, Bombo Jane. Alright, maraming salamat, Bombo Marlene. Ingat kayo dyan. Bale ngayon, Bombo Elmar, kung makikita na sa kalikuran, nagpapatuloy pa rin yung paglabas itong mga sasakyan, itong mga individual na dumalo nga, nakilahok doon sa nasabing pagtitikpon kanina sa paghatid sa huling hantungan ni dating Pangulong FBR. At live mula dito sa libingan ng mga bayani, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Samantala pa rin, patuloy na lumalago daw ang manufacturing output ng bansa ng buwan ng Hunyo habang ang average capacity utilization ay tumaas din. Base naman sa nilabas na data ngayon ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang volume ng production ay nagtala ng taunang paglago daw ng 2.4% nitong nakalipas na mga buwan. Mas mabilis kaysa 0.10% lamang na paglago noong buwan ng Mayo, ngunit mas mabagal kaysa 438.2% naman sa surge ng parehong buwan na nakalipas na taon. Ang pinakamalaking pagtaas daw natala sa manufacturing ng machinery, mga equipment, maliban sa electrical, yung mga fabricated metal products, maliban sa makinarya at kagamitan, at mga produktong gawa sa kahoy, kawayan, lata, ratan, at mga related products. Sunod naman ito ng mga tela, chemical at chemical products, yung paper at paper products, computer, electronics, at yung mga optical at mga produkto ng 10.5% at yun na rin sa mga produktong pagkain. Ang pagtaas daw ay nakita din sa iba pang manufacturing at pagkukumpuni at paggayon na rin ang pagtatayo ng mga makinarya at kagamitan. Ay iba pang mga produktong mineral na hindi naman metal at iba pa.
Siyam na dibisyon din ang industriya nagtala ng pagbaba kung saan pinangunahan ito ng printing and reproduction of recorded media na bumaba daw ng 25%. Lumago naman sa 7.4% ang ekonomiya ng Pilipinas sa ikalawang quarter ayon yan sa State Statistics Bureau. Kasunod dito ng binagong 8.2% gross domestic product growth rate na naipost sa unang quarter ng taon. Sinabi ng Philippine Statistics Authority na ito na ang ikalima na magkakasunod na quarter ng paglago mula nang bumagsak ang bansa sa kasagsagan ng pandemya. Noong nakaraang taon, ang rate ng paglago ng GDP ng bansa ay bumangon sa 12% matapos bagyang lumuwag ang mga paghihigpit sa COVID-19. Noong 2020 naman, naitala ang makasaysayang pagbaba ng ekonomiya sa negative 16.9% dahil maraming mga industriya at sektor ang nagsara upang mapigilan ang pagkalat ng sakit. Sa ngayon, inaasahan ng mga economic manager na lalago ang GDP sa pagitan ng 6.5 hanggang 7.5% sa taong ito, pababa mula 7 hanggang 8% sa gitna naman ang tumataas na inflation at mga interest rates. Samantala, kunin muna natin ang linya dyan sa may bahagi ng lalawigan ng Isabela. May nangyari pong vehicular accident doon at ilan dito yung mga sugatan at meron pa rin talang namatay. Nasa linya ang Bombo Radyo Kawayan. Nasawi ang driver at konduktor ng isang Victory Liner bus matapos na bumangga sa nakaparadang trailer truck sa Boni South, Aritao, Nueva Vizcaya. Nasugatan naman ang nasa 20 mula sa 26 na pasahero ng bus. Sa nakuhang impormasyon ng Bombo Radyo Kawayan sa Nueva Vizcaya Police Provincial Office o NVPPO, ang namatay sa ospital na tsoper ng bus ay si Armando Bautista, 58 taong gulang at residente ng Pangasinan. Unang namatay matapos maipit sa harapan ng bus ang konduktor na si Clifford Adaro. Lumabas sa investigasyon ng Aritao Police Station na ang bus ay galing sa Rojas, Isabela at patungong Dagupan City nang bumangga sa trailer truck na nakaparada sa gilid ng daan sa Boni South, bayan ng Aritao. Sinabi ng isang pasahero na sinitan niya ang driver kung bakit nagpapagilid na ang bus, ngunit hindi umimik kaya hinihinala nilang inatake ito sa sakit sa puso. Nataranta ang mga pasahero nang makaamoy sila ng gasolina at sa pangambang sasabog ang bus ay binasag nila ang bintana para makalabas. Ginagamot sa Nueva Vizcaya Provincial Hospital ang mga pasaherong nagtamo ng malalang sugat habang nakalabas na ang mga nagtamo lamang ng minor injury. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lani Velasco nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 radio station sa Isabela, Basta Radyo, Bombo. Pagbabalik ng Cebu dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito, nakatakdang isasagawa ngayong Biyernes ang Pasigarbo sa Sugbo Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. May pagulat ang Star FM Cebu. Matapos ang matagumpay na pagdiriwang sa unang linggo ng ika-453rd founding anniversary ng lalawigan ng Cebu, iba't ibang mga aktibidad pang nakahanda na dapat abangan ng lahat. Kabilang na dito ang muling pagbabalik ng dancing inmates ng Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center or CPDRC na nakatakdang isagawa ngayong Biyernes, Agosto 12. Sa araw din iyon ang pag-turnover ng passbook sa mga inmates na naglalayong magagamit ng mga ito sa pagsisimula ng panibagong buhay kapag nakalabas na sa kulungan. Matatandaan na unang nagkamit ng international audience ang mga inmates ng CPDRC matapos nilang itanghal ang Thriller ng yumaong pop superstar na si Michael Jackson noong 2007. Maliban dito, may isasagawa naman na international and local job fair sa darating na linggo, habang sa darating naman na Agosto 28 ay ang muling pagbabalik ng Pasigarbo sa Sugbo o ang Festival of All Festivals na lalahukan naman ng hindi bababa sa 50 contingents. Malaki pa ang impact nito sa ekonomiya ng Cebu dahil hindi lamang ito magbibigay ng libangan kundi nagsusulong din ito ng kultura ng lalawigan. Nagbibigay din ito ng kabuhayan sa maraming sektor tulad ng mga artista, designer at choreographers. We are providing them jobs. We are providing them the opportunity to earn. Again, after such a drought of 2 years. So I hope that those that think that this is just, some frivolous activity, think about the many Cebuanos that are now being benefited by it because the subsidy that we have given to each of our LGUs
This is now being spent in the town itself. Bahagi ng pahayag ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Mula Star FM Cebu, para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Inamin nga ni dating US President Donald Trump na ang kanyang tirahan sa Mar-a-Lago sa Florida ay ni-raid ng mga FBI agents. Tinawag niya ang nasabing hakbang bilang act of prosecutorial misconduct. Sa inilabas niyang payag, sinabi ng dating Pangulo ng Amerika na ito na ang madilim na panahon para sa kanilang bansa dahil ang kanyang magandang tahanan na Mar-a-Lago sa Palm Beach, Florida ay kasalukuyang nasa ilalim ng pagkubkob, pananalakay at inuokupahan pa ng malaking grupo ng mga FBI agents. Anya, ito ay maling pag-uugali sa pag-uusig, ang pag-armas ng sistema ng katarungan at isang pang-atake ng mga radical left Democrats na ayaw siyang patakbuhin bilang Pangulo sa taong 2024. Sa ngayon, hindi pa kinumpirma ng FBI ang ginawang search operation at si Trump ay nasa gitna ngayon ng maraming investigasyon. Magugunitang iniimbestigahan nga ng US Department of Justice ang nangyaring pag-atake noong January 6 sa Kapitolyo ng Amerika mula yan sa mga supporters ni Trump. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita mula rito sa Bombo News Center Makati at balikan lamang natin ang mga headlines. State funeral iginawad sa paglilibing sa abo ni dating Pangulong Ramos sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Samantala naman, Pangulong Bongbong Marcos Jr. personal na dumalo rin sa libing na siya mismo ang nag-abot ng watawat ng Pilipinas kay dating First Lady Ming Ramos. Si Pope Francis naman nagpahayag ng kanyang pakikiramay sa sambayan ng Pilipino sa pagkamatay ni dating President Fidel V. Ramos. Samantala pa rin ang PNP Chief General Azurin abay nagpatupad ng malawakang balasahan ngayon sa hanay ng pulisya. Si COMELEC Chairman Garcia naman kumiling sa Kongreso na i-define ang vote buying kaugnay sa mga proposal na ikonsidera itong heinous crime. Driver naman at konduktor ng isang pampasaherong bus patay. Abot sa 20 naman pasahero sugatan matapos mabangga ng bus ang nakaparadang trailer truck doon sa may bahagi ng Luzon. Pagbabalik ng Cebu dancing inmates at pag-turnover sa passbook ng mga ito nakatakdang isasagawa ngayong Biyernes pasigarbo sa Sugbo Festival of All Festivals at iba pang aktibidad inaabangan. Sa international news naman, abay yung bahay ni dating US President Donald Trump doon sa Florida ni-raid ng mga FBI agents. At live via satellite, kami po ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Pabalik na may kabayanan sa tunang pagpangalaga diri sa Platuntunan, Bumbuhan ay sa Udto, 33 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Bagulan nyo nabatian ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Sa aton nga pagbalik banwa, mangin kaupod naton si Congressman Greg Sataya. Pag-istorya naton ang ining pila ka mga hagna. Ang pila ka mga ginaduso karon ni Congressman Greg Sataya. Ilabi na gini may kantanan sa renewable energy, gitalakay naton sa nagligad. Kag ang ining posibilidad nga pagpatigayon sang congressional inquiry, may kantanan sa siling 2.4 billion pesos nga laptop, overpriced laptop nga ginapanghatag sa Department of Education. Initanan aton pagkabalikan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini.
Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach.
Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa Pabalik na magkabiyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 45 minutos sa nakaligad sa tagnay nga alas 12. Mangin kaupod naton subong Banwa si Congressman Greg Casataya, ang aton congressman diri sa Lone District sa siyudad sa Bacolod. Sa piyak nga linya, Congressman Greg Casataya, sir, mayong udto. Mayong udto bumudaan, mayong udto gitsaton ng mga tagpalamati diri sa Bacolod. Congressman, sa sini nga mga tinion, naga-experiensya kita diri ilabi na gid sa Bacolod, naga-experiensya kita sa mga kasami nga pag brown out kung kisa ginatugay ini sa mga preventive maintenance work. May ara man rason tungod sa kakulang sang supply sang kuryente. Kaya ginapananaw gidya nga magakulang ang supply sang kuryente. That's why ginadusot na gid subong sang national government ang pagpatuman sang renewable energy. When we talk about renewable energy, ara ginadayo nagalusot ang solar energy nga masyado gid ka feasible. Pwede gid kayo diri sa Pilipinas. O galing ang pila ka mga problema is kung magpa-install ka sang solar energy sa imo nga puluyan, although nga daw barato na subong ang mga solar panels kag ang iban pa nga mga gadget nga ginagamit to convert the energy from the sun. Ang 12 volts abi nga direct current timuon na siya alternating current 220 volts. Do ka dali na lang mag-procure sang mga equipment o kung mga gadget para dira. Ang problema lang is the battery, solar battery, ang storage nga until now masyado kamahal. That's why ang mga nagapatakod sang solar energy subong, wala lang man sila gyapon nagagamit sang storage kay mahal ini. Nagagulang sila gyapon sa net metering nga kung kada adlaw na sila kung may adlaw lang makagamit sila sang kuryente, kag kung magabi nga wala sang adlaw ang gas-supply sang kuryente amo na mga electric cooperative, which is okay man na sa kay makaminos ang kuryente. Pero ang praktikalidad nga ang pinaka-main purpose sa paggamit sang solar energy nga mga independent kanabla nagaka-defeat ini siya tungod sa kamahal sang solar battery. May ara kita sang sa akong pagka-insindido, may ara ka ginapaminsan nga iduso nga tagaan insentibo ang mga manufacture sang battery agud to nga magabrato ini sa market kong. That's correct mo Dan, no? Actually, ini siya nga bill, if you can recall last year, no? Isa man sa istoryata dali simo palatuntunan. Oo. Kung paano ma-improve ang pag-utilize ng renewable energy, at the same time, paano ini siya nga mangin competitive sa market. Although as we all know, subong ang renewable energy ginatagaan na sang dako nga importansya among electric co-op. So they are mandated nga mag-source out sang ila kuryente through renewable energy. I think there's a certain percentage na dapat amo ni makuha gid sa renewable energy as your source. So based on that, nangusisa kita kung bala ano ang rason kung paano pag-rather ma-improve no ang presyo sang renewable energy. So ang isa gid nalang diri
the usual concern is ang storage capacity sang for example, solar energy nga mo makuha ngati pagkagabi why na sang adlaw probablemente wala na sa may masulod nga enerhiya. So ang day mo kuhaon ginastore dapat sa battery, no, as a storage facility. So because is tuman kamahal, no, at this point in time, no, we're trying to get the official data, no, based sa aton mga pagpangusisa. So what we did, nag-file kita sang House Bill 295, no, House Bill 295 gin-file ko ni last June 30. Ang tinutuyo maghatag sang incentive sa pag-construct, pag-develop sang mga renewable energy storage facilities, no. At the same time mag-amendar sa aton sini Renewable Energy Act of 2008, no. Kang layita, there's an existing law already, amuning RA 9513, no, amuning Renewable Energy Act of 2008. So ngaton ginimo gin-amend naton ang isa ka provision sang sining layi nga maghatag sang incentive sa mga kompanya nga mag-develop, no, construct, no, maghimo sa mga storage facilities, no. Kay may isa ka section, section 15 bala, kung hindi ko magsala, nga naghatag incentive ang ining Akta Republika naton sa paggamit sang renewable energy project and activities, no. So gin-include naton ang phrase nga and I quote, no, renewable energy developers of renewable energy facilities including renewable storage facilities, no. So gipasulod nato ni Bobodan kay naturalmente kung gatag ka insentibo sa utilize ang renewable energy or sa develop sini, no, mga programa, mga proyekto, we deemed it proper kag encouraging if ang pag-develop pagid sang storage facilities himuon man. So we filed bill with the intention of helping sang aton sini nga mga ara sa sektor sang enerhiya, no, nga mag-encourage further sa pag-develop sa sining mga renewable energy storage facilities mo budan. Okay. So kung matigayon na abi nga mangin isa ka kasuguan ng imong ginaduso nga ini nga mga nga hagna, ano ang mangin epekto may ara sang posible na nga pagnubo sang presyo sa bahin sang sa subong daw ka mahal pagid sa installation kag sa mga materials. So mapanubo ini siya by sa future kung sa tion nga may kasuguan na nga nagatag sang insentibo sa mga nagagamit sang kag naga-installar sa mga solar energy. As provided for sa layi nga existing bombodan, gindugang na kondre, no, ang developer or ang renewable energy storage facilities, no, it's either mahatag ang gobyerno tax exemptions and or incentives, no, as provided for sa Renewable Energy Act of 2008. So may mga kwanadra na plastanada ko na ng mga incentives na ginhatag, no. So gin-include lang naton ang renewable energy storage facilities nga it's either matak exempt, no, or matagaan sang dugang insentibo based sa Renewable Energy Act of 2008. Kaya wala siya ma-include bombodan ang ining provision, ang ining parte sang renewable energy industry, wala ma-include ang mga storage facilities. Okay. So by including storage facilities, we are encouraging developers as well as with the intention, no, nga mapapanaog ang presyo sa nibobodan. Pero sa subong wala pa sang pero siguro daw nabi pagid ko na himuan tani sang hagna nga sa subong kundi batunon tagid man ni mag-abot ang tiyempo nga magakakulang gid man kita sang supply sang kuryente kag amo na lang makasapin-sapin ang solar energy o kuno yung mga renewable energy not necessarily nga solar lang, mayara sang wind energy, mayara kita hydro nga pwede gid i-develop. In fact diri sa probinsya sa Negros Occidental
may gina-site na itong area sa Bago River nga pwede i-develop sa isa ka hydroelectric power plant. No? May araman sang ginaduso man nga magbutang sa mga sang wind farm diri sa probinsya. So ini isa sa mga klase sang renewable energy magluwas sa solar. No? Pero sa Subong Abi, ang ginalantaw na tundri ang pinaka mapos, no, kag pinakadali nga makagamit kita sang renewable energy is through solar power. Now, may pila na kundi na dumduma mo to kung sang nagligad na kaya interview man ko si mo party sini, kay nakaduso magani ko nga tani ko may muan sang kasuguan nga i-require ang tanan nga mga developer nga sila sa ilang mga low-cost housing, idala ng package nga na-installa na sa mga solar power or may solar energy na ang isa ka unit sang balay. May ara kuno na subong mga subdivision, mga housing sa Luzon, nga daw amo na ang mga ginapatindong nga balay may ara na dayon sang solar panel. So pwede ta na iya maduso pagid nga para nga hindi na kita magkaangkot pa sa problema sa kuryente sa ulihi. Bisan sa dira na lang sa mga low-cost housing, mapabutangan sa mga solar panels kay hindi man tama kadako ang required nga power sa isa ka gamay nga puloy-an na kong. We'll do a research, Bombodan, no? Ipatunaan nato nina ang possibility of encouraging further, no, ang mga developers, no, either government or private na mag-utilize ang renewable energy, no. Mapa-research ko ano yung Bombodan para at least we'll have a clearer picture, no, lantawang numero with regards kung pila ang costings, no, anong mga epekto sa housing industry, no, pila ang posible nga dugang sa amortization, no, so on and so forth. No, we'll do a research mo dan then ipabalon ko ginamon. Amo gani man kay sa initial abi nga kuan, sa initial nakatulutan-aw man ako sa mga presyoanay sa isa ka balay nga pareho sang housing. At siyempre, given na nga hindi man tama kadako ang consumption nila, pwede yan ma-installan niya sang solar power nga nagabili lang sa more than 100,000 mo, Kong? Yes, that's correct, Bombodan. No? So, for example, you're talking of a house or develop abi for mass housing nga presyo pata 600,000. No? So, actually, pinaka-important, computation man lang na no? Kung madala or hindi. At the same time, siguro, we can, para ma-encourage further, kayang lantaw, tadari, ang dako nga market, nga mapiktuan gids ni, if socialized housing, naturalmente, ang capacity to pay, no? Sang isa ka nagakuha sang balay abi, no? So ipatuloy ko na Bombodan, no, ang pila ka mga numero sa bayan sini kung pila ang add-on cost, no, if ever nga ma-encourage ang mga sa housing industry nga mag-utilize ang solar energy, Bombodan. Pero sa subong kong magluwas abi sa ginaistorya naton mga yani ka pribado mga puluyan, how about ang aton nga mga government facilities, mga government offices, mga government building? Wala man sang duso subong dapat mangin kuha naman kita mangin modelo ang gobyerno abi sa paggamit sang renewable energy. As of this time wala man Bombodan, although I'll try to check, no, further sang Renewable Energy Act of 2008, no, kung may ara pa pila ka provisions about utilization sang RE sa mga government institutions or government facilities or government structures. Okay, sige. Balikan talang kita galing, no, sa kung matapos ng imo nga pila ka mga research. Anyway, iulayon ko na lang pamangkot sa imo kung siguro ti aware naman ang tanan sa sining nagguwa nga report sa nga kuha nga ining mga 2.4 billion peso questionable overpriced laptop nga ginatag sa Department of Education. Sa inyo kung sa Kongreso may ara sang posibilidad nga magpatigayon kamo sang congressional inquiry sini? Bombodan, I was informed, no, nga kahapon, I think
may gin-file nga resolution calling for an inquiry in aid of legislation sa bayan sining kontrobersiya sa DepEd kag sa DBM, no? Actually hindi lang DepEd this also includes DBM, kay ang pagintindi ko ang gin set aside na pundo sang DepEd for purchasing I think 30,000 34,000 o 34,000 ka mga laptops. Ang source of funds is bayanihan, if you can recall. I mean ang budget o kung ang gintanaw nga presyo sang kuan sang DepEd is 34,000 pero nag-insister ang DBM nga 58,000. Yes. Pero ang number of units to I think doon na-reduce man from 64, 60 plus thousand something, nag-reduce sa by half. Yes. So dako na siya nga para makutanon gid Bombodan. Kay kung DepEd may ginbutang sila nga pundo, for example ang gobyerno kung may purchases nga himuon, mabutang kada pundo, then may estimate ka sang presyo, for example sang laptop ti mo tong as you mentioned ang initial nga ginbutang appropriation is 35,000 but mayara sa ginpugwa nga estimate or approved budget for the contract bla or ABC if I'm not mistaken nga daw pila 45 or 53,000 no ang DBM, no? So ina nga controversy already includes two national agencies, no? So along that line kahapon may gin-file nga resolution sa House, and definitely this will be referred to the Committee on Basic Education and for the Blue Ribbon sa House, no, for investigation, Bombodan, in aid of legislation. Oo, sino nag-file kagapon kong? I'll have to check. I think ang ACT party list bala, kung hindi ko magsala. Doon sila ang nag-file sang sining resolution calling for an inquiry or investigation in aid of legislation, Bombodan. Okay. Initially nagpanghugas na kamot ang DepEd kay suno sila siya lain man yang amon niya ginhambal nga presyo. Ang DepEd procurement service man iya ang nagbakal sila kay kami end user man lang nagagawit man lang kami. Pero galing kay araw-araw nang hindi ka maka-insist niya nga nagdubli ng presyo sila kay daw mo man yung presyo sila. Gani Bombodan. So katudloan ay ng DepEd kag DBM, no? With regards ini, although based informations over the media nga naginuwa nga earlier by 2021 may ginbakal man nga laptop, but it was about 40,000 per unit lang ito iya. So in a matter of months nga nag-shoot up from 40 plus to 50 plus. So the way maguro muna ka kadasig ka presyo laptop, Bombodan. So I think this is a very very important investigation which ako agapati nga there is a need for it nga i-clarify, because we're talking of the effect of this sa aton educational system, sa aton nga mga teachers. Kaga expectar kita sa pagpasar namon sang bayanihan 1 kag bayanihan 2 nga mapunduhan kag mabaklan sang nagkakaigo ang itsakto ng mga gadgets ng ato ng mga maestra, because at the time why pa face-to-face, no? So dako gid niya nga kontrobersiya, Bombodan. Okay, sige. So naistoryan ta gid man lang DepEd, ano ang imo iya nga ma-comment kung sa sining every year nga mag-brigada eskwela, ang halos tanan nga mga eskwelahan mga manunudlo do damo mga ginapang solicit sa kundi-diin na lang kay para sa brigada eskwela. Pero may nagagawa nga information nga daw hindi naging mang kinalan nga mag-solicit kay may dako magaling nga pundong DepEd para sa brigada eskwela kong. So like anybody else, to actually intention of community contribution na may ginaya or private sector participation, no, na may gina siya. If there are some groups nga luyag nga magbulig, if there are some private companies nga luyag nga magbulig for the brigada eskwela, it's encouraged, no? Kaya ako kapati na siya. But ang kontrobersiya or ang concern
is when you have a budget for it and you will not utilize the budget for the purpose. Kung may pundo kada, for example, for maintenance sang imo eskwelahan, then hindi mo na siya pagamiton para dira, instead gamiton mo sa lain nga butang, no, kag isalig mo na lang iya ang pag-improbar sa imo sini nga burutuan, pinaagi sa mga solicitation. Although I do understand, Bobodan, I do understand nga for the past pila ka tuig na ning brigada eskwela, kay tindigid ko nga ang pundo sa mga schools is not enough, no, for its maintenance and operating expense, Bobodan. But what is important lagi siguro is we should utilize resources, government resources for the purpose nga ina siya ginbutang, Bobodan. Okay, nagagula nga mga istorya subong nga ang mga teachers kuno do ginahimo na lang ya professional beggars. So ang aton lang gid niya siguro, I'm looking at it on a positive note, no. Tungod probably may kakulangan or the budget is not enough sa patahom sang isa ka eskwelahan, if may initiative ang mga schools, ang mga principals or teachers nga mag-encourage sa private partnership, nabigyan na siya, no. Though ako na ko igalantaw, Bobodan, kiti kun lang taon ta mga teachers as muna bin ang mga tinaga, though hindi manami, no. But if we will look at it on the perspective nga ga-promote sila for public-private partnership, ga-encourage sila, kag bukas man sa balatyagon sa mga tao nga magbulig, nami ginaiba mo na. Okay. Sige, Congressman, salamat gid sa mga oras kag mayong udto sa liwat. Salamat gid, Bobodan, mayong udto man sa inyo kung sa aton makauturan dira sa syudad sa Bacolod. Salamat gid. Si Congressman Griga Sataya sa Lone District sa syudad sa Bacolod. Di una ginistorya naton mga kaibigan ang renewable energy, ang solar energy nga amo gid ang pinaka mahapos nga magamit naton nga renewable energy, nga sahi sang renewable energy para nga maka-augment abi sa kinahanglanon naton nga kuryente, nga hindi kita 100% dependent na lang sa aton nga mga power producer kay ginakulang man sa pag-produce ang elektrisidad kag kamahal pa sang ginabayaran naton. Pero kung may ara man lang mga renewable energy nga pwede naton gamiton, definitely na mga solar panels siya tag 20 years pa kag dispes maguba. Ang imo na yang mga power inverter na ayawan ka na sinakaguba sa sinabumbo Anthony, di ba? Bumbuton, may ideya kasi na bilang sa technical technical field. Hindi pala ang mga inverter na hindi man na yung maguba na nga ang kay kinalanong inverter banwa mo kay ang gina-produce nga power kuha na siya direct current, no, DC. 12 volts sabi, let's say 12 volts direct current. Kag ang inang 12 volts na i-kuan mo pa na siya, i-convert mo na siya, himo mo na siya alternating current. Inablang sa aton nga puluyan lang gina kuryente na nga nagaagi sa linya ta, alternating current tawag sina. Tapos nahimo na siya 220 volts. So, kinalanon mo inverter, i-invert niya, ibalis karon niya ang DC, himuon niya AC. From 12 volts, himuon niya 220 volts. Di kinalanon mo na inverter. No, hindi ko yung maka-explicar lawig sila dira. Kaya ang maka-explicar sila mga engineer. Pero tiyan mo na ang sistema niya. Halin sa adlaw, pagkatos imong power inverter, ang power inverter naman mo ma-produce ang 220 220 abi volts nga alternating current makasupply na sa imo kinahanglanon sa puluyan. Pero nagadepende gyapon na ang iyang kapasidad kung pila ka amperahe ng imo nga kung pila ka watts na ang ma-produce mo yung kuryente. Depende man na kung gamay lang ang wattage siya, gamay pila lang kabilog nga suga ang mapasiga niya.
Pero kung dako ang imo nga wattage, damo imo nga panel, dako ang wattage yang ma-produce, di makasarang bisan magpaandar sang imo da nga refrigerator, imo da nga electric fan o kun aircon. Ti ang nangin problema subong kay ang kasami ginahimo, matakod kita sang solar panel, may ara kita sang linya na may inverter kita. Pero why kita sang storage kay kamahal sang battery, sa solar battery. So amo na nga matigayon ning ginduso nga dugang makabiyanan nga sa hagna ni Congressman Garriga Sataya, maghahatag sang insentibo ang gobyerno. Halimbawa in a form of tax nga ang nagaproduce abi sang solar battery i-exempt na sa tax or gamay-gamay lang ang tax sa pagabayaran, at least gamay man mangin magabarato ang pagbaligya nila sang ilang solar battery nga mong pagagamito naton banwa. So mayo ini nga hagna kag mayo ini ang pag-promote naton sang renewable energy. Kaya hindi natin magsalig sa mga electric cooperative nga kung kisa makapaminsar ka nga may pagkatuso man. Kadamo sang imo ginabayaran, kamay lang ang sukot sa per kilowatt hour ni mo nga consumption. Pero ang imo nga bill kadamo sa mga ginapang-insert nga mga bayaran, tanan na lang, bisan utot nila, do bayaran mo pa. Tanawan nyo bala sa inyo nga bill, kaya kanila sa mga bayaran, may mga systems laws, may kung ano-ano. Ang systems laws na iya, kapabayaan na nila. Kung may mga nagpangawat man to kuryente, sala bala na sa consumer, kaya hindi niya sala sa consumer. Sala nyo na iya, kaya hindi ka mo iya nangin vigilante sa pagbantay sa mga posible mga nagpangawat kuryente. O ti karon kay dako ang inyong nga losses kay tungod nga damo kawatan sa kuryente, pabayaron nyo sa kabilugan sa mga konsumidor. Amo na nag-reflect na sa bill. Amo na kung isa may pagkatuso man ang electric cooperative. Parang at least magkabalos kita tani sila, mag-go kita sa solar, tanaw ta kung wala na sila sang kliyente, kung mabuhi pa sila. Laban-laban hindi na sila mabuhi kung nuway na sila kliyente. Kaya ang tanan nagsalig na sa solar, kaya may mga solar battery na kita, nga may storage kita nga bisan wala sang adlaw makagamit kita sa kuryente. Amo man na iya ang nangin kasablagan subong mo nga kung wala ka sang storage makagamit ka lang kuryente sa solar kung may adlaw. Kung wala sang adlaw tiway, kung gabi tiway pamuyong ka sa banga. 12 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Sa aton nga pagbalik banwa mangin kaupo naton si Bumbuan Sindul Sorilla. Ibaluon naton kung ano kadako ang kautangan sa mga merkado, kaglakip ng manukan country, ang mga nag-occupy dira nagabaligyasos. Naglabot gali 25 milyones ang kautangan sa siyudad sa Bacolod. Kaya may plano nga tagaan sila sang condonation para nga mabayaran na nila kag makasugod na update sa pagbayad sang ilang obligasyon dira sa tatlo ka merkado sa siyudad sa Bacolod. Kagilalakip naman ang Manukan Country. Inatanan natin pag-istoryan, pagkaligad lamang sang pinakamang importante ng mga panumdum. Stand by. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates.
Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Pabalik na mga kabanan sa ato na pagpangalaga diri sa Platuntunan Bumbuhan ay sa udto 19 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. This time mga kabanan ko ang nato na report ni Bumbuan na Sindol Sorilla sa Pia Kalinya. Bumbuan, please come in. Bombodan, naglabutan sa 35 million pesos, no? Kapin sa 35 million pesos 35? O, pisa naman mga 25 lang, 35 gijagle? Oo, arrears. Bombodan, sang
tatlo kadalagko naton nga mga merkado akip na ang Manukan Country diri sa may syudad sa Bacolod. Ining mga nagabarigya bla mga stall owners kag mga vendors. Sunod sa confirmation ni Councilor Celia Flor, Committee Chair sang Committee on Markets and Slaughterhouse sa Sangguniang Panlunsod, nga giniisa-isa ni nila bombodan mo ang pinaka-latest nila kahapon didra sa may Manukan Country. And imagine lang, Manukan Country alone, 8.5 million pesos, no? Magluwas na sa mga dalalagko ng mga merkado, no? Diriya sa may syudad sa Bacolod. Ang arrears sa may Burgos Public Market 11 million, Libertad lapit man sa 11 milyones. Nubo-nubo lang bombodan, no? Mga around 5 million ang sa ang sa Central Market. So the rest mga daludalag ko gid ini siya bombodan, no? So rason nga kundi kahapon nag-inspection to pinaka-latest sa Manukan Country. Ang hambal ni Councilor Celia Flor, hambal niya bombodan. Mapasar naman siya liwat sang condonation ordinance. Actually, pila naman ni ka-condonation ordinance kay kung madumduman o bombodan, hindi lang maning subong administrasyon, even sa previous administration, ginasukot maning mga arrears nga ini. Dumduman mo ka usang una, bombodan si Attorney Jan Orola nga nagapaning hawak tra sa Manukan Country. Magluwas ato siya during that time, city administrator siya. Magluwas bombodan nga nagapanukot to siya ang sanitation. Si Attorney Jan, di ba, administrator ni Mayor Bing during that time. Susubong sa kay Mayor Albi Benitez, ginasukot na naman ni sila, no? So, may mga condonation ordinances na napasar before. Butang balon magambal ka condonation ordinance. May mga ano bala bombodan? May mga terms, may mga conditions kung paano nyo na bayaran hasta nga masettle nyo kay ti dalalagko na mo. So, amo na bala. So, amo na mahataga naman ni Chansa. Siguro hambal ni Councilor Celia Flor kay damo ko man siya pasaron yung mga ordinances. Hambal niya siguro in 2 to 3 weeks time mapasar niya na ni or ma-file niya into first reading ining condonation ordinance nga ini bombodan, no? Pamatian ta bala bombodan sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo ang kabahin sa aton nga interview sa kay Councilor Celia Flor. Kaya nag-tuhaw na siya sa Executive Order number 8 bala ni Mayor Albi, no? So diin nagakalain-lain nga mga agencies or departamento naton sa syudad ara dira sa team na ina like ang aton nga sanitation sa health, ang building dira ang OBO, ang treasurer's office sa pag collection, ang local market committee ara man dira, no? Kag ang I think ang DRRMO, so damo pa na dira ang agencies concerned sa diin nga gusto naton sa pag-inspeksyon ang tanan nga mga problema sang aton Manukan kag mga merkado mahataga na dayon sang kunti haboy na dayon kundi nga kuan nga agency matupa na, no, para holistic ang approach nato, no. So hindi lang isa-isa, so ara tanan ato kay na. So nag-inspection kita, no, upod sa mga sinangatin kag in fact hindi lang sa collection ng aton gin-inspect kundi ang facilities mismo, no, ang ilang mga lugar kung ba na malimpyo ang ilang mga CR, ang ilang mga kitchen gid, no, pwede amo na dira ginalutuan sang aton nga mga manok, no, para sa Manukan. So ang amo nag-inspection kay ina may mga of course tagaan to sila sa mga listahan sa mga different sila nag-list out pa lang ang mga different agencies kag tagaan to sila sang madisulatan ina sila formally sang team, no, sa diin amo ni inyong medyo kakulangan, amo ni inyong mga kinahanglan i-comply, no, mga kalumpyon, etc. ano mga facilities kaya naglibot man itaw po ginalan pa nato mga iya dito no, sa mga tenants na to ang ilang mga arrears no. So nag-meeting ako sa mga tenants, mga tag-iya gyud mga awardees kag ang iban dito do mga sila na bala naga-manage kag istoryahan namo ng ilang mga arrears, no. So do mga pilatong ka almost out of the 22 stalls do lima lang siguro or ang good payer, no? Good payer. So ang kalabanan may mga arrears gid, no. So
ranging from mga 100, 200 to 600,000 plus ang iban, no? So ang akon kay just na pamangkot kani namon nga ang nagalambot amo ni ang inyong mga kautangan, no? Kag arrears, no? So ang ilang nga claim nga ang mga bayad nila for so many years na abi, no? May ginabayad sila sa subong, for example, kada gabi ko na may gakolekta dira, no? Ginakolekta, gina-apply hindi sa principal kung gina-apply sa interest kag surcharges. So ting ibang ganyan sila nila ma'am, paano naman nga ang amon ng mga bayad puro na nangyayakad ko sa interest do hindi pa matandog ang ila principal nga mga kautangan, no? So ti amo nang estudyantang ako niya nga plano na gusto ko gid nga isa-isahon gid ini sila ang ila gid mangayo ko sang ledgers nila kada isa gid sa aton na city treasurer kay para maestudyanta ano gid bala ang pattern nila of payment, no? Kag diin gid bala nagsugod nga ang amo na nagdinalag ko ng ilang nga mga kautangan. Kay according to pagmangkot ko man sa treasurer kag sa committee, market committee, ang iban gali na dira amo na, no, kay compounded interest kita. So kada kung hindi sila kabayad interest, tapos hindi pagit kabayad dugang pagit interest, no? Do ito burden ka na hindi na bala kon patong-patong ng interest, no? Kay studio kita sa committee kung paano nga kung ang akong plano mag-condonation kita sa mga penalties and kag surcharges nila agud to magamay-gamay ang ilang mga principal nga balayran kag dira siguro maka-come up kita with an arrangement sa diin within the next 2 years hopefully maano gida nila matigayon nga ma-clean up gida nilang ilang mga kautangan. So ma-condonation ordinance kani Councilor mapas ka? Maubragid ako, pero kapani gani kay gid pa research kang staff damo na nagali isang condonation ng mga ordinansa, no? Na waay magyapon na tuman ang mga arrangements, no? Pero amo na ang ako niya sinin ko sige istoryahon ko pag-istorya ko sa ila kaina sa mga tenants naton dira sa Manukan siling ko or sa abi siling ko kung obra kita sa condonation kag maobra kita sa payment scheme nga mahapos sa inyo kag hindi man gid perdi ang syudad kay bayaran ninyo ni kung hindi ka mo kabayad within a certain period pwede ipasiratan naghambal na sila nga okay ma'am pwede ipasiran kami seryosohay ta ha sa istorya ta siling bala nga kung amo na may arrangement kita patihon taban kay balansihon ta bala kay kabudlay nga siling ko pila na ni ka tinuig na ni dekada na ni nga problema sa mga merkado ang mangyapon duwa ay isang kahusayan, no? So ang akon nga hopefully makastart ka kita bala freshman sa diin may kadalagan man ang syudad sila may kadalagan man bilang mga negosyante naton dira sa syudad. Councilor, mga more or less saan mo ma-file ang ordinance mo nga ni ang condonation ordinance sa council? Within the next 3 weeks paguro kay sa Subong sa Suniho ginauna ko anay. Hello. Yes, go ahead, Councilor. Ginauna ko unahon ko ang sidewalk vending regulation ordinance. Okay. May ara na ko nga kuan kay sa mga sidewalk vendors naman niya pag meeting naton sang Sabado sa Ilaw o Junior Albi. Gusto naton i-plus diin ini kastar ang mga sidewalk vendors naton, no? Para nga organisado sila kag hindi man bala sila nga obstruct sa traffic kag hindi man obstruct sa flow sang traffic sang tawo kag sa talakyan. So amo niya na mauna ang sidewalk vending ordinance mo. Saan mo ni i-file ya, Councilor? Mas hopefully ma-file na ko ni siya sa Wednesday kung hindi at most good next week. Pero ganito ko nga matapos ko na ni siya within tomorrow. So para Wednesday makapa first reading ko na. Okay. Total ni amendment man na siya first reading. Kung ano gid man mga amendment pwede ko naman na-introduce sa sunod. Tapos amo naman ning asikasuhon mong condonation ordinance. Asikasuhon ko naman ng mga condonation ordinance. So, tapos ang senior pa. Isa-isahon mo lang niya na Councilor. Yes. Ang Councilor, ang condonation ordinance mga
namin ko kundi sa Manukan country ang sa market ya mga more or less pilagid tanan ang arrears ayhan, Councilor. Well, ang sa Central Market, mga 4.6 million. Okay. Ang sa Burgos, mga 11 million. Ang sa Libertado, mga 10 million to 11 man. Ang sa Manukan, 8.6 million. Oo. So, amo na tanan. So, sa amo na condonation. tanan. So, okay. plus mo na lang na dae. Oo, sige. Hindi na siya bilog na condonation, amnesty. Oo. Kundi condonation, some penalties, kag surcharges lang. Okay, Tadawon ta. sige. Councilor, salamat, Git. Bombodan. Okay. Oo. So nabatian naton si Councilor Celia Flor, no? So isa-isa ho na bombodan condonation ordinance pasaraan na para nga mayara naman sang na pagtawag bombodan. Inablang mataga naman sila chance kung paano na nirama. Maka-update sila bayad. Oo, maka-update sa ila bayad, no? Kay ang bata na gani bombodan, hindi naman na bagong condonation, para kada bagong administrasyon may mga ordinansa nga kaangay sila ang ginapasar. Ay, mga condonation, pero wala gyapon magbayad, wagid konsolasyon. Wagid ka bayad, oo, wagid ka bayad. So, so far, no, Bombo Daniel, ang pinaka-latest update sini, no, sa mga merkado naton, lakip ng Manukan country, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid, Bombo Ansindol Sorilla. Hindi man ta makasiling pigado ang negosyo na sa Manukan country. Kay sa pagkamatuod may mga ginapang feature na ganito nga mga nagnegosyo sang inasal nga manok nga sa tuanay do kapigado malang nakabakal sang mansyon, nakabakal sa mga gwapo nga mga salakyan. Tiyaw ka man nakabakal isla sa mga gwapo nga salakyan kag hindi makabayad sa ilang arkila sa siyudad sa Bacolod. Tapos may naman condonation nga dulaon na lang tong interest. Ang ilan na lang bayaran ang kung ano nang ilang bayaran sa kada bulan. Kung pilada ang ginasukot sa ila. Hindi mangyapon matigayon. Hindi mangyapon mabayaran kay kuno pigado. Giti pigado. Pangsikon tani ilabi nga mga puluyan bi. Pangsikon tani pang ginawa binila. Pangsikon tani mga sakyan nila kung ano kagwapo. Kay may mga nagapwisto da nga ka mga gwapo ng mga salakyan nila. Kag ginapabugal Manila nga ang nakapatindog sila sa mayong nga puluyan tungod sa baligya na sa inasal. Kaya nakabakal sa mayo nga salakyan, kitungod sa pagbaligya sa inasal na. Ti karon anay suktanay na, way na inugbayad. Kay pigadugid. Ay nano nga sistema man. 32 minutos na kaligad sa tag na nga una, diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, kung ano man natin ang report ni Bombo Dennis Robica. Tanaw natin na biyang presyohan ay sa mga itlog kag manok, kag karne. No, dito sa probinsya sa Negros Occidental, may pagmahal gid man. Nagsaka ang presyo o ano nga sistema. Ang itlog may mga nagabaligyan na tagpulo ka piso sa bilog mo. May naging tag-11 na. Nagmahal na gid man ang mga itlog, may tsansa ni blang magnubo ang presyo sini. Lakip naman ang karne kag ang mga dressed chicken. Yari ang report. Bombo Dennis Robica, please come in. Pamudan sa pinaka-latest karon nga monitoring again report no sa atong provincial veterinary office no sa kay Governor Lacson dated ini bumudan kahapon no August 8 sa weekly provincial prevailing market prices sang livestock and poultry commodities as of August 8 Bombo Dana. So there is ilagin na submitting report sunod din sa aton sini officer in charge karon sa Office of the Provincial Agriculturist no Dr. Plasda Limana nga so far mo may pagsaka giman pro sentimos lang kumpara mo sang last week abing presyo kag sining week nga presyo bumudano sinintimos lang gid man ang pagsaka kon lang tawon naton sa bahin sang presyo sang itlog bumudano
ang dako-dako lang ang pagsaka din sa bahin sang presyo sang karabif, no? Karne sang karabaw nga may pagsaka bumudan na sang average nga 2 ka pesos, no? Tag sa ka kilo. Ang karne sang manok o kanilang mga juice chicken bumudan, mga kwan lang, average of 54 centavos per kilo ang ginasaka. Subong man sa karne sang baboy, mga kwan lang mga uno, susobra lang pesos bumudan ang gisaka, no? Kay amo na pinakalites, no? Sa itlog bumbudan gamay lamang gid, no? Porsyento kon sentimos lang, no? Ang pagsaka sang itlog, kung sa small gani bumudan pinakalites ning monitor sa ato na Office of Provincial Agriculturist sa small nga itlog, ang presyo subong nag-average, no? Sa 6 pesos kag 36 sentimos. Sa medium mga 7 pesos kag 12 sentimos lang, siguro kung nadok na mga 8 pesos Sa large, mga 7 pesos kag 67 sentimos. Extra large. Sa din ang presyohan na man kay daway na ang large subong daway naman tag 7 pesos ang pila ka sentimos na. 77 bumbodan. Mo ning report ni silang kay ma-monitor ako gid mismo karon magpang siguro sa mga tsanggil ni guro naga-overprice, no? Sa inaguro nga mga balalgyaan sa mga wholesaler guro ay laban bombo Daniel, no? Kay extra large kan di bombo Daniel XL, 8 pesos and 61 centavos. Ang salted egg 13 pesos, no? 13 pesos kag 19 sentimos. Okay. Ang balot, malwagali ka balot sa bumudan, 24 pesos. No? Kag 34 sentimos. Terribly. Katapusan nga bakal balot bumudan, 15 pesos mo. Sobra na 20 pesos. Kasi 5 katuig na ito yung nakaligad. Bagani, ma? Malmali na sumatingala ko doon, nakibot ko sa presyo kay kadugay na ko ikaambalot. So kamahal, sobra na 20, mga 25 pesos na. Bombo dana, ang presyo. But so far, despite sining, kay kung tanaw tayo dati, mga early this year, hindi pa man mo ginman niya bungudan ng presyo mo. Mas nabuwag man rin. Nagsakay giman ito diyang uli, lately na lang, pag sinakain na sa kaso sa gasolina kag crudo, saka na to sing yung mga supply presyo sa bubod, no? Muna nga naglapot na sa subong sining mga presyo. Pero kung naman para sa bubod, yes. Ang kilo sa manok tagpila? Ang kilo sa manok, check na ba? Ang ay silang isang kilala ko din ni Bin Matson. Siya ang baligyan na ito sa manok sa Sipala, itong live bablayaw nga mga Bisaya tag 300 sa bilog. So live ang free range Bisaya. Malmagi mamudan ang Bisaya para mo sa Bisaya mo, no? Oo, malmagi man yung Bisaya para mo sa sa ning 45 days bla. Boiler, malmagi man yan, no? Kay lain mo na yung presyo niya sa ang dress chicken bumbudan may mga report sa dress chicken ang may manubo nga presyo sa dress chicken dito sa may syudad sang San Carlos, no? Tag 185 lang yung mudan ang presyo. Ang kilo? Oo, ang kilo. Ang mahal sa dress chicken dito sa may Banwa sa Ibi Magalona kay Victorias. Na kay nag-average sa 245 mo. Dapat anong daw mo gina? daw mo ni, no? Dress chicken highest price nakitaan dito sa Ibi Magalona Victorias nga naglabot sa 245 pesos, no? Per kilo bumudan, no? So suno kay Dr. Limana nga ini mga pagsaka comparison per week, gamay lang pagsaka. Prote subong wala man yung problema bundan kay bastante man naton nga production, bastante man ang supply, na ang isa lang din nga contribute sang pagsaka sinintimos nga kon 2 ka piso das lo sobra
amo ni gapon mo nga tudlo ang mamahal no nga feeds, mamahal nga bubod no. Kay so ito kay Dr. Alimana bumudan nga sa ila obserbasyon biskan ko ro bumuda kung mag bakal ka man no. Ining mga dress chicken bla bumudan. Sa una mabakal ka makitaan mo sa mga malls, department store, isa ka bilog nga dress chicken gasubra sa kilo mo. O kadagko bla. Subong nga makitaan mo ginabaligyan sa chicken no kagagmay na. Tikilay mo nakalabot 45 days na mo. Amo na kay ang explanation din ni Dr. Limana nga ining mga producers ako ni mga gasagod sa 45 days wala na nila ginapalabot 45 days kay kung labot sa 45 days bangod sa kamalalon sa bubod kuan sila mapuloperde na sila bumudan. Ang una nga kita mo bakal kasubong simbilog manok sa merkado. Gagmay daw average lang hindi ka iban ka labot mo din sa kilo mo. Iban di hamboy sa kilo. Iban no bo tag 2 ka guhit, 3 ka guhit kamig sa kilo. Ya mo na sa mga ginihimo na sa mga poultry growers nga wala na ginila ginapadako gid ang manok. Kay kung pasubrahan pa o labotong ginabin la 45 days maperde na sila sa bubod. Bangod sang kamalahalon sa presyo karon niya sa bubod muna kay iban kung dagko naging mo bumbudan ng tagsobra sa kilo iban di man magbakal mo kay iti sobra sa kilo do ka malumahal lagid man dilata sa gamay mo din siguro nga mga litson manok subong no daw isa lang ka pudyot ang kadakon kagagmay bumudal pero tong presyo do mo mangyapon mugid 250 litson manok po ka mo do tawagin sa kilo gurong sa bilog na kahit sakto mo nang ambal manok ang bilog ang iya kadakundo kinumo lang kadako correct mo sakto na ang comparison sa unay kadlagko no ilit sa manok baka bisa tumagbakal ka sa una gani 230 200 sumuha mo ng presyo pero dako iya sa bilog subong ang lechon manok 240 250 pro gamay amo nang isa sa rason suno kay sa aton provincial military office nga bangod sining kamalahalon sa mga imports ang bulong ang bubod no ang maintenance mo abe hindi na sila magpasobra pa 30 days kay kung magsobra da nga buhin-buhina na guro ang ginansya kay tignan lang tayo masunod sa bubod bombo Daniel. Pamatihan ta si OIC PBO Head, Dr. Placida Limana. Nga itlog sa makita sa ato nga record, may increase gid man no. So pero sinintimos like sa small 0.08 average na siya, medium 0.07. So pareho sila hasta sa XL. 10 centimos ang sa XL no. Ang saka. So hindi siya amo na ka significant bit bala, minimal katamaan ang saka sang enough gyapon ang aton nga supply no base sa aton nga monitoring. Ang manok naton 50 centimos ang increase. Pero sa native chicken, the same, no? Kaysa nagligad nga si Mana, 210.8, subong week, 211.34. Bali, average ni siya, no? Ginkuha naton from different LGUs, including Bacolod City. Ang pork naman, nagnubo 30.34 no kay before 266.89 subong 266.54 no so amo na siya so ang sa beef naman nag-increase 2 pesos no 2 pesos 313.40 previous this time 315.40 so as per our record no ang pinakataas nga karabif, magambal nga karabif, Carabao, no? So, sa Escalante, kay sa Sagay, 340.
So ang pinaka-lowest ara sa DSB 195. So amo na siyang dalagan sang aton nga presyo. Still nakita naton nga ang pag-increase sa mga feeds amo gid ang naka-attribute kung nga nagmahal ning aton nga mga commodity, no? Kay nakita naton nga ang feeds nagtaas gid, dako gid ang pagsaka sang feeds. That's why nagsaka man ang product naton, no? So nakita man naton sa market nga ang sa amon nga monitoring wala hindi amo na kadalag po ang aton nga mga dressed chicken, no? Kay nakita naton nga siguro ang isa ka rason there is ang ilang feed consumption, no? So hindi gid na amo na kataas ang ginahatag because nga kamahal gid sang feeds, no? So amo na siya nga ang iban hindi pa harvest time or gina-reduce ang consumption because kataas gid sang bilis sang feeds. So diri sa record sang office wala kita kakulangan, no? Enough ang aton nga supply, no? Bumudan si PBO Officer in Charge ng Dr. Plaza de Limana, no? So stable ang presyo kag supply No. sa itlog. Estable ang supply pero ang presyo estable gyapon ang kataason. Stable Stable lang sa samon ang presyo. may pasaka lang gamay sentimos. Stable gyapon. Ang Way presyo masilinga. sang isda pagid subong pero tagalangit ang kataason. Tiyong isda bumbudan depende sa isda mo. Kung sa bangros, ilang kilo subong 200 sobra. Ang tilapia. Ang isda subong, No? pesos depende sa isda ang pinakabrato ang isda Correct. subong sobra 200 ang kilo. Gusto Pero- mo magtulang ang namin ang mga isda daga 400 ang kilo, minsan mo lang. Ining marot-marot kani bumudan nga gagmay blan ning taglagkoy day sa katudlo nga namin day paksyon. Sus tag 200 ng kilo mo. Tiyo, Sipa bla. Sa Sa una una, pilal ng kilo na tayo, 120 lang na. doon gani masapak gagmay lang na bumudan kasi mo daw wala pa buot blang marot. Ha? Di pa na sa paksona subong tag 200 ng kilo. This is ang ano ni ganyan ning lagaw-lagaw inang lagaw bla ning namit tulahon sobra man tag 320 340 depende para sa kadlagon kung nga may hamay di mga 320 pero kung first class nga kadakoon sing ano ni nang lagaw galabot man 350 ang kilo mo subong ka mahal subong sang isda daw nagatupong-tupong na isda kagang karne man bumunta sa merkado naton puti may mga pagsaka gagmay lang puti mo na nga ang contribution ng perming tudlo sa mga pagsaka sa presyo sa mga basic commodities naton especially mga pagkaon naton amo ni ang kuan gini contributed yapon sa pagsaka sang presyo sang krudo, no, kag gasolina. Bumdam sining mga bangros tani gani kag terapya na puno mo na puti may ginapakaom na mo may feeds pa na. Di mahal man sa mga feeds sa isda. Mo nang hindi mas nakapadubos sa presyo. Kaya kung magkuhaan na wholesale, ng presyo, patungan pa na ito paglabot sa merkado. Paglabot sa merkado, may Damo pa di commissionista. pagagyan ng kamot mo. May commissionista pa, di ba? Ang alin sa wholesaler, agi sa komisionista, patong, paglabot sa retailer, manog isda na ginaton, siyempre mapatong man pa may negosyo. Mo pag nag-contribute ko tag tatlok patong, duk patong, maglabot sa kamot sa nga mga konsumidores na mo nga mahal pag ang presyo bombo din. So mo na latest as of kahapon nga presyo sing itlog, karne sa manok, karne sa baboy kag karne sa karabaw, no, sa monitoring sa atong provincial veterinary office Bombo Daniel. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bumbo. Salamat gid Bumbo Dennis Rubica. 48 minutos na nakaligad sa tagnang alauna. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa ato na pagpalagad sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Danay naman kita buwas. Upod sige po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo
Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo